Bosku, kembali lagi dengan BMScom. Pada kesempatan kali ini kami akan upgrade lagi nih laptop Asus A42F. Speknya Core i3 generasi pertama ya, M350 dengan RAM-nya 2GB. Jadi mau di-upgrade RAM dari 2GB ke 8GB. Untuk prosesor generasi pertama seperti ini biasanya dia maksimal support RAM-nya di 8GB dengan tipenya DDR3 biasa ya, bukan DDR3L. Biasanya supportnya 4+4, jarang-jarang yang support 8GB satu keping. Jadi di sini kami juga udah nyiapin merek Samsung ya, 4GB PC3 10600 ya, DDR3 PC 10600S nih, 4+4. Jadi nanti kalau ditotalkan jadinya 8GB. Gimana cara gantinya? Ikuti langkah berikut ya, cukup mudah kok. Pertama-tama kita matikan dulu laptopnya ya. Kita shutdown dulu. Setelah mati, lampu indikator juga mati semua. Kita tutup layarnya. Kita balik. Yang perlu diingat, baterai wajib dibuka dulu. Ini pengaitnya buka, ini juga buka. Oke. Setelah baterai dibuka, tempat RAM-nya ada di sini nih. Ini ada petunjuknya tuh. Ya. Logo RAM, kita tinggal buka dua baut ini. Oke, nah ini kita ambil RAM bekasnya. Ini RAM bekasnya juga PC 1333, berarti PC 10600 juga ya. Oke, kita pasang RAM barunya. Tekan sampai masuk semua, lalu ditekan ke bawah. Pastikan pengait kanan kirinya terkunci ya. Oke, pasang satu lagi. Tekan ke dalam, jangan kebalik. Kalau kebalik nggak masuk. Terus tekan ke bawah. Nah, pastikan pengait kanan kirinya kekunci semua ya. Setelah itu kita pasang lagi, kita tutup, kita baut. Jadi di sini upgrade 8GB-nya dari 4+4 karena kami sering nemu masalah kalau untuk generasi pertama seperti ini dia tidak bisa support pakai RAM 8GB satu keping. Mungkin ada, tapi kebanyakan nggak support. Oke, pasang lagi baterainya. Tutup pengaitnya. Oke. Sekarang mari kita coba ya. Nyalakan tombol powernya. Nah, nyala. Oke, sekarang kita lihat RAM-nya nambah apa enggak ya. Di disk PC-nya klik kanan, pilih properties. Nah, ini RAM-nya sekarang jadi 8GB ya. Oke, buat teman-teman semua sebagai catatan, kalau mau upgrade di prosesor ini, mau upgrade RAM-nya dengan prosesornya M350 ini, atau intinya generasi pertama Core i3, dia nggak support ya biasanya 8GB satu keping. Jadi pakainya solusinya 4+4 ya, ketemu juga 8GB. Oke, gitu aja, semoga bermanfaat. Cukup sekian, makasih.